Тогорочна юбиларна 20. по шоре Сримска винияда будзе мац два часци. Змагательна за найлєпше вино на општинским уровню и медзинародне змаганє винарох, а плановани приход коло 400 госцох и учашнїкох. Здруженє винарох и винїцарох Деспотовац розписали тендер дзе ше отрима закончуюца манифестация. А як и по тоти роки, буду перши два днї орґанизовани преподаваня за винїцарох и продуковательох вина, а преподаваче буду познати фаховци за вина, енолоґи. Преглашенє побиднїкох будзе 14. фебруара на Дзень святого Трифуна, защитнїка винїцарох, як и каждого року. А у Руским доме у Шидзе нєшка вечар на 18 годзин будзе отримана схадзка Управного одбора КПД Дюра Киш. Найвецей бешеди будзе коло орґанизациї Дня Руснацох.